Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс изӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы скъолатӕм астӕуккаг ахуырады уагдӕттӕ абоны иу къуыримӕ ацыдысты фӕсаууонмӕ ахуыры фӕткмӕ. Цӕуыл ма дзырдтой хицауады аппаратон ӕмбырды, уый тыххӕй радзурдзысты. Ног дӕсныйад райсын ӕмӕ хъӕугӕ специалист суӕвын. Сӕрмагонд ахуырад чи исы, уыдоны нымӕц республикӕйы рӕзы. Бӕлвырддӕр цалдӕр минуты фӕстӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы кубокыл ерыстӕ баскетболӕй. Сӕйраг приз райсыныл тох кӕнынц районты хуыздӕр минӕвӕрттӕ. Республикӕйы скъолатӕм астӕуккаг ахуырады уагдӕттӕ абонӕй фӕстӕмӕ иу къуыримӕ ацыдысты фӕсаууонмӕ ахуыры фӕткмӕ. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ сӕхгӕдтой. Ахӕм уынаффӕ хаст ӕрцыд грипп ӕмӕ ӕхснырсӕг кӕй парахат кӕнынц, уый тыххӕй. Эпидемиологон уавӕрыл ныхас цыд ӕрвылкъуырион аппаратон ӕмбырды. Сергей Меняйло профилон бӕрнӕдтӕн бабар кодта уавӕрмӕ ӕппынӕдзух хъус дарын. Регионы разамонӕджы иу бардзырдмӕ цы бӕрӕгбӕттӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц, уыдоны рӕстӕг ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Ӕппӕт службӕтӕ дӕр кусдзысты тыхджындӕргонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Сӕ хыгъды фӕндаггон службӕтӕ дӕр кӕсдзысты республикӕйы районтӕ ӕмӕ сӕйраг сахары санитарон уавӕрмӕ. Сӕргълӕууӕг куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй дыууын ӕвдӕм февралы Мамысоны курорты фӕдыл вице-премьер Александр Новакимӕ хъуамӕ ацӕуа егъау ӕмбырд. Бацархайдзысты дзы инвестортӕ дӕр. Уӕдмӕ хъӕуы бацӕттӕ кӕнын ӕппӕт хъӕугӕ информаци ӕмӕ проекты архитектурон хуыз. Дзырдтой ахсджиаг объекты арӕзтад рагагъоммӕ ифтонг кӕныны хъуыддагыл дӕр. Борис Борисович, правительству республики оперативно провести анализ и подготовить предложение в рамках данного поручения. Это сдвижка финансирования 24 25-24 года на 23 и первый квартал 24 года. Это очень хороший инструмент. Мы таким образом работали по дорогам до этого, и сейчас опять пошли на сдвижку. А теперь по всем, по перечню объектов, которые, значит, которые мы должны реализовать в 23 и первом квартале 2024 года. Поэтому по каждому объекту по финансированию разобраться. Понятно, да? Все понятно, Сергей. Вот. И соответствующие документы, уважаемые коллеги, подготовить. Уӕрӕсейы хицауад бакуыста таможнӕйы мониторингы системӕйыл. Ног ууӕлтӕ сфидар кӕндзысты иннӕ аз ӕртыккӕгӕм апрелӕй фыццӕгӕм ноябрмӕ. Эксперименты архайдзысты барлӕвӕрд кӕмӕн ис, уыцы экономикон оператортӕ ӕмӕ компанитӕ, промышленнон кластерты резиденттӕ. Уыдон бар ратдзысты сӕ информацион ресурстӕм. Иугонд автоматикон информацион системӕ бӕрӕг кӕндзӕн эксперименты архайджыты декларацитӕ. Бардзӕн сӕ базайрӕгты хыгъды системӕйы бӕрӕггӕнӕнтимӕ, кӕд дзы хицӕндзинӕдтӕ ссара, уӕд компани ратдзӕн амындзинӕдтӕ хи куыд дарын хъӕуы ӕмӕ аиппытӕ куыд иварс кӕнын ис, уый тыххӕй. Уый руаджы хицӕн басгӕрстыты нымӕц фӕкъаддӕр уыдзӕн, стӕй сӕ саразынӕн цы хӕрдзтӕ скӕнынц, уыдон дӕр. Ахӕм сӕрмагонд мониторингӕй ныридӕгӕн пайда кӕнынц хъалонисӕн къабазы кусджытӕ, амалхъомадмӕ ӕркастыты арӕхад дӕр фӕкъаддӕр. Хъалонисӕн органты рдыгӕй ӕргом кӕй у сӕ куыст, уый фӕрцы. Реструктуризацигонд хӕстӕ бюджетон кредиттыл ахӕссын 2000 фарӕстӕм азмӕ. Ныхас цӕуы 383 милуан сомыл. Республикӕйы закъоны проектмӕ ӕркастысты парламенты советы ӕмбырды. Депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм уынаффӕйӕн уыдзӕн хорз фӕстиуджытӕ. Вот эти, которые средства освобождают средства, их можно использовать на погашение задолженности, скажем, по бюджетным кредитам, на выполнение каких-то инженерных, изыскательских работ, проектирование и так далее. То есть там целый перечень, который можно посмотреть. Ныхас кодтой бюджетон кодекс ӕмӕ процессмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл. Бӕлвырддӕр та регионы хӕсты политикӕ республикӕйы хицауады бӕрны бакӕнын. Сӕрмагонд мадзӕлтты фӕрцы уавӕр фидӕны хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. Поручаю комитету Асланбек Шамилович вместе с Министерством финансов республики посмотреть и подготовить материал и на одном из заседаний Совета парламента послушать тенденции развития стратегии долговой политики республики на ближайшие годы. Это с учетом использования и инфраструктурных бюджетных кредитов, это и государственно-частное партнерство. Ноджы ма иу закъоны проектмӕ гӕсгӕ муниципалитетты барты ӕгӕрон рӕстӕгмӕ фӕнд кӕнынц ӕххӕстгӕнӕн органӕн раттын. Се хсӕн генплантӕ сфидар кӕнын, зӕххытӕй пайда кӕнын ӕмӕ арӕзтад, уыимӕ территориалон планвӕрд. Парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз цӕрӕнуӕттон коммуналон хӕдзарад ӕмӕ арӕзтадон политикӕйы комитетӕн, муниципалон иугондтӕн ӕмӕ архитекторты цӕдисӕн бабар кодта сӕрмагонд ӕмбырд саразын. Уым ӕрныхас кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты архитектурон аив фӕлгонц бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл бакусын. Цӕгат Ирыстоны равзӕрды 110 азы кадӕн згъӕр ӕхцайы хуызыл ныхас цыд республикӕйы хицауады хӕдзары. Премьер Дзанайты Барис фембӕлд регионы экспертон ӕмбалады минӕвӕрттимӕ. Ӕмбырды архайджытӕ загътой сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ равдыстой сӕйраг хуызӕг. Ис ыл республикӕйы герб ӕмӕ ирон адӕмы иудзинад ӕмӕ аивдзинад ӕвдисӕг кафт, симд. Нывӕфтыдтыл дарддӕр бакусдзысты ӕхцааразӕн куыстуаты. Дзанайты Барис фӕбӕрӕг кодта, зӕрдылдарӕн згъӕрхца бирӕнацион Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты иудзинад хъуамӕ кӕй ӕвдиса, уый. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм кадджын мадзӕлттӕ президенты указмӕ гӕсгӕ ацӕудзысты 2024 азы. Бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн оргкомитеты сӕрдар у Уӕрӕсейы культурӕйы министр Ольга Любимова. У нас идет капитальный ремонт Дворца пионеров, Алагирского музея, ведутся различные подготовительные мероприятия. И один из вопросов – это памятная монета «100 лет СОССР». У нас субъект очень большой, многонациональный, многоконфессиональный. И исторически мы живем одной большой семьей. Эта гармония, которая сегодня присутствует на территории республики, конечно, хотелось бы, чтобы вот это все и передалось. Транскам ӕмӕ Арвыкомы фӕндаг хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн сты ӕхгӕд. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады управленийы пресс-службӕ. Къуылымпыдзинӕдтӕ баст сты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны рдыгӕй боныхъӕд ӕвзӕрырдӕм кӕй фӕивта, уыимӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сидынц бӕлццӕттӕм, цӕмӕй ӕнӕбары макуыдӕм цӕуой. Нуазыны доны аргъ 300% бӕрц кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн, уый у мӕнгхъусынгӕнинаг. Уый тыххӕй сӕрмагонд пресс-конференцийы загъта республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Таматы Майрӕн. Цӕрджытӕ донӕн фиддзысты раздӕры аргъмӕ гӕсгӕ 19 сомы 32 капеччы. Уыимӕ тарифты фӕдыл регионалон службӕ куыстуӕттӕн снысан кодта 47 сомы ӕмӕ 51 капеччы бӕрц тариф. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы аргъмӕ хауынц рауагъдадон цалцӕггӕнӕн программӕтӕ, уыимӕ мыздмӕ бафтауыны мадзӕлттӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нуазыны доны аргъ кӕй схызт 300%-мӕ, уый тыххӕй хъусынгӕнинаг, мӕнг хъусынгӕнинаг апарахат интернеты тыгъдады. В стоимость экономически обоснованного тарифа вошли производственная, ремонтная программы, которые послужат для модернизации системы водоснабжения. Вошли там повышение, естественно, в рамках отраслевого соглашения и повышение заработной платы и так далее. А вот разница между 47 рублями и 51 копейки экономически обоснованный тариф и 19 рублей 32 копейки, которые действовала и действует для группы населения, вот эту разницу нам будут компенсировать или компенсировать предприятию республиканскому водоснабжению водоотведения федеральный бюджет. Уӕззау хабар йӕ цардӕй ахицӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Олимпиада Манакова. Ӕрыгон чызгӕй 1940 дыккӕгӕм азы ацыд фронтмӕ. Куыста медицинон хойы Бакуйы госпиталы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы фӕци, уӕд рынчынты дзӕбӕх кодта госпиталы инфекцион хайады. Хорзӕхгонд у Германыл фӕуӕлахизы тыххӕй майданӕй. Олимпиада Манаковайы бинонтӕн тӕфӕрфӕс ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ӕндӕр хабӕрттӕм нӕ дуджы ӕцӕг хъӕбатыртӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты номыл къамты равдыст байгом Дзӕуджыхъӕуы. Хъӕбатырдзинад, хӕстон ӕфсымӕрдзинад ӕмӕ хиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ уды фидардзинад ӕвдисын. Къамты бын фыст ис адӕймаджы биографи ӕмӕ йӕ чысыл истори. Экспозици сарӕзтой Уӕрӕсейы хъӕбатырты номыл. Фенӕн дзы ис не мзӕххонты дӕр. Хистӕр сержант Цӕгат Ирыстонӕй Есенаты Таймураз бӕрӕгӕй фесӕфт фарон мартъийы. Медицинон службӕйы хъӕбатыр сси Мария Мирошниченко дӕр. Хирургион хайады ординатор хорзӕхгонд ӕрцыд За отвагу майданӕй. Равдыст фендзысты районты дӕр. Это странички из личной жизни, из архивов, семейных архивов. наших героев. Поэтому я очень благодарна всем семьям, которые откликнулись на данный проект и любезно предоставили информацию о наших героях. Выставка непосредственно связана с нашим регионом, она привязана к участникам специальной военной операции, среди которых, как вы знаете, очень много героических ребят, которые и орденоносцы, и которые проявляют чудеса храбрости, героизм ежедневно, защищая интересы нашей страны. Фарон Цӕгат Ирыстоны мӕнг ӕхцатӕ разынд 2% къаддӕр. Ӕдӕппӕтӕй ӕнӕзакъон зилдухы уыд 40 уӕрӕсейаг банкнотӕйы. 24 дзы уыдысты 5000 аргъӕн купюрӕйы, 1000 ӕмӕ 2000 сомы номиналимӕ гӕххӕттын ӕхцатӕй цӕстфӕлдахӕнтӕ разындысты 10. Дызӕрдыггаг ӕхцатыл йӕ цӕст кӕмӕн ӕрхӕца, уыдон хъуамӕ тагъд ма кӕной. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, сбӕрӕг кӕнӕн сӕ ис ӕнӕсӕрмагонд кусӕнгарзӕй. Сӕрмагондӕй ис лӕвар мобилон уӕлӕфтуан банкноты Банка России, зӕгъгӕ, уымӕй спайда кӕнын. Кӕд ма уый фӕстӕ зӕрдӕ хсайа, уӕд та ацӕуын хъӕуы банкмӕ ӕмӕ кассӕйы кусӕг купюрӕйы ӕцӕгдзинад сбӕрӕг кӕндзӕн. Экспертизӕйы фӕстӕ уын банкнотӕ баивдзысты, мӕнг ӕхца та арвитдзысты пъӕлицӕйӕгтӕм. Тӕрхоны пъырыстыфты федералон управленийы ацыд лӕгдзинады урок йӕ сӕргонд Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджыты ӕмрӕнхъ лӕууын, зӕгъгӕ. Мадзал у ӕрвылазон. Ӕрбамбырд ӕм сты управленийы ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады ветерантӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, горӕты промышленнон префектурӕйы минӕвӕрттӕ. Ныхас цыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хъӕбатырдзинад чи равдыста, фӕлӕ тохгӕнгӕйӕ адзал чи ссардта, уыдоныл. Дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Федералон службӕйы уӕлдай ӕргом здахынц рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомыладмӕ. Уымӕ гӕсгӕ залы фенӕн уыд кадетон кълӕсты ахуырдзауты дӕр. Уыдонӕй уӕлдай мадзалы бацархайдтой республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны минӕвӕрттӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Очень важно сохранить память этого праздника и довести до наших младших, до наших младших ребятишек. Это мероприятие прежде всего направлено на нравственно-патриотическое воспитание, поэтому я надеюсь, что в патриотическом таком нравственном, духовном восприятии наших младших это мероприятие и останется в памяти, и они будут продолжателями всех этих замечательных традиций. Цӕгат Ирыстоны номӕй гуманитарон ӕххуыс ныртӕккӕ ис Ростовы. Ног хӕдтулгӕ Нива абон бахӕццӕ уыдзӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕм цӕуы, уырдӕм. Адӕмон фронт ӕппӕтдӕр уӕлахизӕн проекты руаджы ма ноджыдӕр арвитдзысты квадрокоптертӕ, тепловизортӕ, дронты ныхмӕ хӕцӕнгарз ӕмӕ ӕндӕр сӕрмагонд техникӕ. Уымӕй уӕлдай ма дыууӕ гитарӕйы. Дзӕуджыхъӕуы сбӕрӕг кодтой муниципалон къӕпхӕны хуыздӕр ахуыргӕнӕджы. Кадджын уавӕры схорзӕх кодтой призертӕ ӕмӕ уӕлахиздзауы. Уый у 15-ӕм скъолайы математикӕйы ахуыргӕнӕг Кристинӕ Ильина. Дыууӕ къуырийы дӕргъы архайджытӕ ерыс кодтой алыгъуызон ӕркастыты. Ӕвдыстой цымыдисаг методикӕтӕ ӕмӕ куыстытӕ. Сӕ дӕсныдзинад ӕвдыстой 31 ахуыргӕнӕджы. Готовилась заранее, недели за две, долго, усердно, переживала очень. Это очень неожиданно. Схорзӕх кодтой педагогон дебюты уӕлахиздзау дӕр. Уырдӕм хауынц дыууӕ азӕй къаддӕр чи нӕ кусы, ахӕм ахуыргӕнджытӕ. Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста эрудиты ахуыргӕнӕг Багаты Ангелинӕ. Ерыс кодтой дыууӕ къуырийы дӕргъы. Дарддӕр сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисдзысты республикон къӕпхӕны. Я должна отметить, что педдебют вырос, достаточно серьезно вырос по сравнению с конкурсом «Учитель года». И мне кажется, когда-то придет время, когда эти два конкурса соединятся. Ахуырад райсыны фӕдыл нысанмӕ ис бирӕ алыгъуызон пайдатӕ. Бюджетон бынат, фӕлтӕрддзинад райсынӕн пайдайаг практикӕ ацӕуын, уыимӕ хорз ахуыры руаджы стипенди исын. Уымӕй уӕлдай студент рагацау зоны, цавӕр медицинон куыстуаты кусдзӕн, уый дӕр. Программӕ азӕй-азмӕ парахат кӕны. Уӕвгӕ, уагдоны разамынды хъуыдымӕ гӕсгӕ куысты бынӕттимӕ фарста аиуварс кӕнынӕн у хорз фӕрӕз. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Аудиторийы иуылдӕр урс уӕлӕдарӕсы ӕмӕ худты. Фидӕны медицинон кусджыты хи раст дарыны фӕткыл ӕфтауынц фыццаг курсӕй фӕстӕмӕ. Бӕгъиаты Элизӕйӕн медицинон колледжы ахуыр кӕныны гӕнӕн фӕцис банысанмӕ гӕххӕтты фӕрцы. Ахӕм ног гӕнӕны тыххӕй йын радзырдтой йӕ къласы разамонӕг ӕмӕ йӕ хо. Уӕвгӕ, чызг йӕ фидӕны дӕсныйад дӕр равзӕрста уыдоны ӕххуысӕй. Ныридӕгӕн ӕй фидарӕй зоны, адӕмӕн ӕххуыс кӕнын йӕ царды сӕйрагдӕр хӕс кӕй у. Это очень важная профессия. Оказывать помощь, помогать, лечить людей. Я хочу работать в Алагирской центральной больнице фельдшером. Ахӕм хуызы ахуырад райсынӕн хъӕуы ӕххӕст кӕнын сӕрмагонд фӕтк. Дзырдӕн, ахуыры фӕстӕ специалист хъуамӕ медицинон куыстуаты бакуса ӕртӕ азы. Ӕцӕг горӕты нӕ, фӕлӕ хъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма исдзӕн ӕхцайы ӕххуыс, стипенди. Ӕнӕмӕнг хъуыддаг уыдзӕн цымыдисаг практикон ахуырты фӕлгӕты дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базоныны гӕнӕн. Ӕппӕт уыцы хӕрзтӕ райсынӕн хъӕуы хорз бӕрӕггӕнӕнтыл ахуыр кӕнын. Для нас еще очень приятное такое вот решение Госдумы и правительства имеется, что с сентября 2023 года, то есть этого года, все целевики, которые не выполняют требования договора, то есть по успеваемости в первую очередь, с ними может быть расторгнут договор и в результате даже вплоть до отчисления. Это вот стимул для целевиков нормально учиться, овладевать программами. Азӕй-азмӕ нысангонд бынатмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц рӕзы. Дзырдӕн зӕгъӕм, медицинон колледжмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыцы абитуриентты нымӕц дыууын ӕртӕ адӕймагӕй цыппормӕ схызт. Ӕмӕ кӕд раздӕр фылдӕр ӕргом здӕхт цыд медицинон хоты куыстыл сахуыр кӕнынмӕ, уӕд ныр та арӕхдӕр ӕвзарынц дзӕбӕхгӕнӕн хайады кусджыты дӕсныйад, фармацийӕ ӕмӕ лабораторон иртӕстыты хайад. Они сдают психологическое тестирование, те, которые положительно сдали, уже дальше средний балл в соответствии с аттестатом. Но у целевиков, конечно, даже если по конкурсному отбору средний балл не проходил, даже он ниже конкурсного отбора, в любом случае целевики проходят уже в число студентов. Ну, все они у нас учатся, по крайней мере, за те вот 2 года, которые у нас целевой набор есть, из них еще никто от нас не ушел. Ахуыргӕнӕн уагдоны разамынды хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм хуызы кадртимӕ баст фарста ис аиуварс кӕнӕн. Медицинон уагдоны бындурыл ма ацӕуынц кондадон практикӕ дӕр. Афтӕмӕй куыстуӕттӕ райсынц ӕрыгон, фӕлӕ фӕлтӕрджын специалистты. Гӕзаты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕрыгон баскетболӕй хъазджытӕ тох кӕнынц сӕргълӕууӕджы кубокыл. Кӕронбӕттӕны къӕпхӕны районты ерысты уӕлахиздзаутӕ. Алы командӕ дӕр йӕ ных сарӕзта ӕрмӕст уӕлахизмӕ. Уый фӕдыл хъӕзтытӕ ирд ӕмӕ цымыдисаг рауайынц. Ацы спорты хуызӕй сӕргълӕууӕджы кубокыл ерыс кӕнынц фыццаг хатт. Турниры архайынц куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Мадзалӕй Дзӕдзойты Фатимӕйы ӕрмӕг. Алы къорд дӕр йӕхи хуыздӕр равдисыныл архайы. Фӕзмӕ рахизыны размӕ тренертӕ чызджытӕм сидынц, цӕмӕй разӕнгардӕй архайой. Уыдон дӕр сӕ хъомылгӕнинӕгтӕй къаддӕр нӕ тыхсынц. Мӕздӕг ӕмӕ Ӕрыдоны командӕты хсӕн ирд хъазт бацайдагъ. Сӕргълӕууӕджы кубок рамбулыныл тох кӕнынц районты хуыздӕр минӕвӕрттӕ. В муниципальном этапе мы играли, была наша первая школа, Красногор, селение, село Мичурино и наши две школы, третья школа и четвертая. И были очень упорные игры. Мои девочки немножко поопытнее, боевой у них настрой, они всегда готовы. Дарддӕр фӕзмӕ рахызтысты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Беслӕны командӕтӕ. Баскетболы ахсджиагдӕр у ӕмархайд, уымӕ гӕсгӕ хи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Фӕсивӕд куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ацы спорты хуыз лӕвар кӕны ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ, хъӕддых кӕны миддуне. Мы готовились достаточно большое время, мы тренировались, оставались после уроков. У нас 12 человек, конечно, настрой только на победу. Самый лучший, победа и все. Хъӕзтытӕ арӕзт цӕуынц сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Йӕ фӕнд у фӕсивӕдӕн сӕ курдиат раргом кӕнынӕн фылдӕр фадӕттӕ раттын. Сӕйрагдӕр та скъоладзаутӕ спортӕй арӕхдӕр архайынц. Уый та се нӕниздзинадӕн пайда у. Ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Максат Миредовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы хъазтӕй буар ӕгасӕй дӕр тыхджындӕр кӕны, ахуыр кӕны хӕлар уӕвын, хи хорз дарыныл. Кубок главы республики по баскетболу проводится первый раз. Как учитель физкультуры могу сказать, что у детей он получил большой интерес. Они все готовятся, занимаются и с радостью участвуют на нем. Уровень примерно одинаковый. И видно, что ребята подошли с огромным интересом. И когда выявим победителей, я уверен, что они, проигравшие или победители, дальше будут продолжаться заниматься баскетболом. Сӕргълӕууӕджы кубокыл ерысты финал ацӕудзӕн дыууын фӕндзӕм февралы. Скъоладзауты хсӕн та спорт парахат кӕндзысты дарддӕр дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дарддӕр нӕ эфиры кӕсут «Вечерняя смена» программӕмӕ. Йӕ амонӕг Хъараты Дзерассӕ ис нӕ эфиры. Дзерассӕ, де зӕр хорз, хъусӕм дӕм. Де зӕр хорз, Феликс, бузныг. Что касается сегодняшней вечерней смены, то она будет по блокам абсолютно информационно не привязана друг к другу. То есть первый блок у нас будет с МВД, и мы поговорим о подростковой преступности. Во втором блоке разберемся с будущностью студентов СК ГМИ, нашего любимого горно-металлургического вуза. И напоследок, на десерт, мы оставим тему юбилея Национального парка Алания. Феликс, ты знаешь, сколько исполняется парку? На, не зонун. 25 лет. Так что не переключайтесь, впереди еще много интересного. Бузныг, махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.